এগুলি পড়েছিল এবং তা বাতিল করে দেওয়া হয়েছে। এই স্পেশাল এক্সিকিউটিভ নিয়েও একই ধরনের নাটক মঞ্চস্থ হচ্ছে। আমরা জানতে চাই যে আগে যে আবেদনগুলি জমা পড়েছে, এই আবেদনগুলি কেন তারা এটাকে বাস্তবায়ন করেনি। Hello, bayapsong, jotono kaham no tongbai nai hinwi uansugo. Chwng nugwi mankha o jorao belai kaisa breaking news hinwi mano. 2022 o interview rwlaikha borok tamo special executive ni. 2022 o interview rwlaikha. 22, tabuk bwswk 26, 22, 23, 24, 25, 26. Bwswk 4 bochor. 4 bochor naisingkha. Abono twiwi, o chakrino twiwi. Special executive. 2022 o je amsuk borok interview rimani, tabuk hinkhe abono batil khlainani bagwi saklai rikha. Batil khlainani bagwi saklai rikha. Abo belai uanama singcha. Ang o jora sungnani muchungo, sanani muchungo. TTADC ni under o thangnai o belai khe abono twiwi viral wngkha 120 jona khogwi chakri. Chakri riwi tonglaikha hinwi. Abo busu jora twi sothik, abo sawi mayani karone bubagra baithang phaiwi bo saka, tamo saka hinkhe o chakrino stop khlai tonijaknai. O chakrino stop khlai tonijaknai hinwi bubagra khud baithang phaiwi saka. Chwng obo jotono khnakha. Jodi wngwi tongkha hinkhe, nawi tongkha hinkhe, obo wngnani riglak, sujuk riglak hinwi bubagra baithang phai saka. Phiyaba tabuk abo hai khaino state government ni phaisingtwi, Tripura sorkar ni phaisingtwi, haino hai je special executive amsuk borok interview rimani abono batil khai teisa kwtal khai interview nanani bagwi saklai rikha, norok nugwi mankha nahi. Tini sei je kwtal khai taisa borok interview nanani hinmani uansuk. Jodi riya hinkhe aro Tripura government bomsuk rang income khaikha sikla rokni thani. Je desh ni future rokni thani amsuk khe borok thokai khani income khlai mamuli kok ya. Hinkhe obono twiwi no kwbangma borok tabuk sikla rok, sikla rok belai kha dukho nangjak kha, kha khamjak kha. Bo sikla rok, sikla rokni bukhukni kok tamo kok kha. Chwng obo bo khnathai haiya da. Phiya oboni swkang je TTADC ni under o je gorbar wnglai tongmani jagao koyek jona borok phai kok sapainai. O bwrwi rok chosma kanjak kotor kotor khai BJP ni khoroksa netri. Aro khai bo borokni mind divert khainani bagwi, borokni mind no ulta pulta khaiwi, borokno jolimung, nesle rimung khlai rinani bagwi bo aro phai kok sapai tongbaikha. Phiya tabuk je o special executive ni wngwi khe borok tini tamogwi kok sapaiya. Why? Tini aro chwng phang phang sawi mano, sei bwrwi bo wngkha khoroksa dalali. Khoroksa dalali bo borokno orai porai swnamnani ba borokni mind, jate bo omo hai hinwi sapai khe tabukni sikla rok khao nangsinai, khao nangwi kwnwi party ni upore bikhop wngnai, ADC government ni upore bikhop wngnai, abo hai khlai mankhai bini sobche kaham, bini aim, bini target abo hai. Phiya tini o jaga khe tamo kok sapaiya? Tamo kok sapaiya? Phiya chwng tabuk phaidi sikla rokni comments chwng kisa nai nainai. Sikla rokni comments norok PB24 news o thangwi nai mano, bwskango norok video kisa jaga nugwi mankha na. Aro tamo hinwi comment khlaikha Monojit Das, bo tamo hinwi sakha nai naidi norok. আগের বার special executive দিয়া ইলেকশন গাইছে, অহন আবার গাইব। ভোট আইলেই মনে হয়, ভোট আইলেই মনে হয়। Obo sabo sakha Monojit Das. Aro bo sakha tei kaisa নাটক চলছে ত্রিপুরায়। Obo wngkha Sagar Pal. Aro Sushant T. Bo tamo hinwi sakha khna di, 2022 সালে স্পেশাল এক্সিকিউটিভ পদের জন্য ইন্টারভিউ দিয়েছিল 50 লাখ বেকার, তাদের কাছ থেকে লুট করা হলো 50 লাখ ইন্টু 300, 150 কোটি। এখন আবার নতুন ইন্টারভিউ, বাজাও তালি, বাজাও তালি। Borok bahai khe loot khaikha nugwi mankha norok, loot khaimani system. 150 koti mankha, abono batil khaikha. Tabuk taisa interview rina thangjabkha hinkhe to taisa rang nangjaonai. Aro borokni income phainai. Abo borokni mind, borokni uansukmani business ni tarika. নতুন করে বেকার যুব আর যুবতীদের থেকে টাকা ইনকাম করার পদ্ধতি। Abo sabo sa hinkhe Thwiso Mok bo saka. Udoy Das bo saka, 28শে চিত্র ক্লিয়ার, 28শে চিত্র clear. Aro saka Bijoy Das, state government ভালোই টাকা ইনকাম করবে। দত্ত সমীর saka, আমার মনে হয় এটাই ত্রিপুরার বেকারদের জন্য ভালো উদ্যোগ বলে মনে হবে। Asim Das bo saka, finally result out. Bo result out ni kok sa 2028 ni result out. Bo kok no sa 2028 o election tongo. O result finally out. Prabir সরকার saka, আজকের রাতে মদের দোকানের বিক্রি দ্বিগুণ হয়ে যাবে। Aro saka Titu Chaudhary bo saka, কি কারণে বাতিল হইল সেটা তো বলে নাই। Tamni batil wngkha? Abo kwbangma borok saimano muchungjak. Tamogwi batil wngna nang? Te batil wngkha, o rang je rimani, o rang taisa o interview rinarok kiphilwi ma da mano? Abo borokni tabuk siklarokni sungmung. Obo ani bukhukni kok ya abo, jeta comment. Aro saka tei khoroksa, এবার খেলা হবে, 2028 finish, no tension. 2028 finish, no tension, BJP. David Jamatia saka, মানুষের ইমোশনাল দিয়ে খেলা। সুকান্ত দাস saka, আগের ফি বাবদ নেওয়া টাকাগুলি ফেরত দিবনি, নাকি এটাও একটা স্কিম? Abono sungo borok tabuk. Aphuru rang namani BJP sorkar Tripurani je thokai namani o rang borok taisa ma da mano? Ma da mano? Tabuk bo taisa kwtal interview hinwi rang income da khlaina nai tong. Abo tabuk siklarokni sungmung, siklarokni bwkhao kirimani. Kirimani. Narayan Debnath bo saka, karonta ki? Karonta ti, karon tamo? Batil khaimani karon tamo? Shivangi Chakraborty bo saka, idi oi same oi hoibo. Aijara xerox koira taka nosto koira ki hoibo? Ki hoibo? Ang tini o comment ni bising je pori naimani abo belai kha dukjak bororok. Hinkhe tini o phai phai sapainai Uttom Debbarma song biyang thangkha. Tiprasa bai hinkhe norok sawi mano, ADC elaka o wngphuru khe norok sawi mano, social media o phai phung pang phung pang sawi mano. Tini tamo, tamo o bwrwi ni mung chosma kotok kotok kanjak jesa phano tongthu mendra bini mung mention khana nangya so. O bwrwi biyang thangkha. Otirikto lai tongkha bwle bo. Otirikto laijak bo. Bo sak sak Tonusri Tripura hai da ma tong saimaliya. Belai netri kotor sak sakno. Sorkar Brothers bo saka, "ভাই, আমি শুধুমাত্র পড়তে এসেছি, বাজাও পাছা।" Prosenjit Das bo saka, "বাতিল করলো ভালো কথা, কিন্তু আমাদের যে সময় খরচ হলো সেটার মূল্য কে দিবে? কে দিবে? মানে কথা আছে না, যার কাছে কিছু নাই, তাদেরকে আরো শেষ করে দাও। লাইনে দাঁড়ো, দাঁড়ো করে দাও। আমরা বেকাররা তো কুকুর যা বলে যাবো, বসতে বলে বসবো, বসতে বলে বসবো।" Aro saka TK Banik bo saka, "মন্ত্রী বাবুদের বেতন বাড়ানোর বেলায় ফাইল বিদ্যুৎ গতিতে ছুটে। আর সাধারণ বেকারদের নিয়োগের বেলায় বছরের পর বছর ফাইলবন্দি হয়ে থাকে। পুলিশ এক্সিকিউটিভ নিয়োগ প্রক্রিয়ায় বাতিল হওয়াটা চরম ব্যর্থতা। আসলে ক্ষমতায় যাওয়ার আগে বিরোধীরা বেকারদের বন্ধু সাজলেও ক্ষমতায় গিয়ে বসায় একই হয়ে যায়। বেকারদের নিয়ে এই ছিনিমিনি খেলা কবে বন্ধ হবে? Kobe bondo hobe? Obo bororok Tripura o tabuk bumsukai fire wngwi tongkha hai se, joljago fire. Oboni bagwi no baksa sawi tongkha, 2028 o hinkhe BJP sorkar Tripura ni simi poriskar. Kamal Hossain bo sakha, আমার তো এখন চোর দাড়ি পাকিয়ে গেছে, লগে আরও কিছু পাকছে, তো আবার আবেদন করতে পারমুনি, জানাইলে ভালা অইতো। চাইরটা বছর ধইরা পুটকি মারানি দিছে, এতদিনে কই আবার নতুন করে আবেদন। Abar notun kore abedon. Jolijak bai kha hai se jotono. Aro ang tei bisi poriglak, kwbangma mahai mang. Madhusudan Debnath bo sakha, আগে যারা যারা টাকা দিয়ে form fill up করেছে তাদের কি হবে? আগের টাকা ফেরত দাও, আগের টাকা ফেরত দাও। Obono jotono sao. Tini obo public ni sikla rokni life bai thwngmani kwlaikha hai se. Borokni jibon bai thwngmani kwlaikha BJP government Tripura ni. Aro sakha Titon Das bo sakha, সাধারণ বেকারের সময়ের কোন মূল্য নেই এই সরকারের কাছে, বিজেপি সরকারের কাছে কোনো মূল্য নেই। দেবনাথ bo sakha, interview দিয়ে যারা বিএ করেছিল তাদের বাচ্চা কথা বলতে শুরু করেছে, এখনই আবার ইন্টারভিউ দিয়ে স্কুলে ভর্তি করবে। এই হলো আমাদের সবকা বিকাশ, সবকা বিকাশ। এত স্বচ্ছ নিয়োগ দিয়েও চাকরি বাতিল হয়ে গেল। জিআরবিটি, এই হলো আমাদের সবকা সাথ। কি দারুণ, তাই না? Ki darun, tai na? Aro teibo kwbangma, kwbangma borokni jeta bwkhani kha khamani borok comment ni bisingo mention khlaikha. Mention khlaikha. Tini abo business khlai tongmani klaiya da? Tripura government jera BJP abo business khlai tongmani klaiya da? Thaising samani hai 50 lakh borok interview rinani bagwi form fill up 300 taka khai khaikha hinkhe, 300 taka khai khlaikha hinkhe, 50 lakh ni busu phai calculator boi hisab khai nailai norok. 150 koti phai. Thung tongma kok da 150 koti. Chakri ri maliya, tabuk taisa abohai khlai, abohai khlai thokainani bagwi o state government, Tripura government abono chaitoklai tonglaikha haino. Chaitoklai tonglaikha, abo tei kustaya rang chanani planning. Rang chanani planning. Tini ang obono paithago obono sana muchungo naidi. Borokno haino phaiwi per, per, per ta sapaidi. Je o per, per wngnai Tiprasarokni bisingo, Tiprasarok to over smart hai se. Wansarokni bisingo jeta wngwi tongmani, state government ni bisingo jeta wngwi tongmani, abo khai borok sawi maliya hai se. Abo khai borok kirijago hai se. State government no kirijago, Manik Saha no kirijago. Borok kirijago. Sawi maya. Phiyaba Tiprasarokni bisingo jeta wngwi tongmani hinkhe tabuk example 120 jona chakri mankha hinkhe sabo manba Tiprasarok mankha. Kaham kok. Phiyaba o je chakri jodi ADC o 120 jona riwi tongkha hinkhe oboni raida chaya. Raida chaya. Advertisement rinani nango, interview nanani nango. Kintu manwi tongkha hinkhe kaham kok Tiprasani bagwi se. Phiyaba obo raida, omhai raida kwrwi. Kuna advertisement riya, kuna interview riya oi chakri namani obono khe sikok hino. Jodi wngwi tongkha hinkhe. Obo chaya no thik no. Jodi khlai tongkha hinkhe obo chaya. Obono twi bubagra clear khai rikha je abo stop khai tonijaknai, abono twiwi pore wngo khlaijaknai. Abono twiwi busu borok Facebook o phai saka, abo sabo sa wansa rok phai saya, Tiprasa rok phai sao. Tiprasa rok. Tini abono khai tamo sai maya, abono sadi. A jaga nini wansa simi aro interview rijak ya. Nini Tiprasa bo rijak. Nini sikla Tiprasa rijak. Abono twi khe norok tini Facebook o phaiwi, YouTube o phaiwi tamoni bagwi sa phaiya. Actually chini borok hinkhe abo haino takhuk tei bukhuk song norokni para rogo hai oda wng sawi manya. Je kuno manwi phalnani hinkhe chini borok thangwi dam sungwi kha hinkhe bini ha kaya te chikonta 2 kg ni jaga pun rokno no sai tongnai bo 8000 rok hinai. Chini borok bai borok hinkhe hinkhe. Bujidi ang tamsa. Buini borok bai hinkhe hinkhe ai thangwi bazaro romwi dukhui romwi soton tini bo. Diye dimu 3000 hinkhe, ar tu deo na. Ar 100 de. Loi alo, loi alo. Di di kha. Obo chini borokni system. O je Facebook o phai peng peng khe sapainai rok. Obo chini borokno hinkhe borok paiwi tongkha. ADC ni bisingo hinkhe sabo joto Tiprasa, joto Tiprasa. Je ADC government ni jata MDC, MLA omorok tongnai rok, EM montri tongnai rok. Joto Tiprasa hinkhe Tiprasa rok hinkhe Tiprasa no simi paio. Tini o bwrwi chosma kanjak. Abo bo jagani okhor phaikha saimiya. Giyani bagwi tong phaikha bo aro giyani. Giyani. Tini kwbangma borok aro. Paritosh Debbarma song tini tamo saya norok. Facebook live o sadi, okhorwi sadi. Special o executive omoni, omono twi sadi. Norok saglak. Karon norok sawi maya, norok dorpuk. Omo wngkha rajyo sorkar, omo wngkha ADC government hwnkhe Tiprasa tongo, Tiprasa no khe norok paio, wansa no khe norok paiya. Main khe abo se. Main khe abo se. Hingkhe bayap song naidi, borok rok bahai. Borok rok bahai. Tini kwbangma borok chakri maya, tamo maya, tini aboni bagwi no ADC o je gondogol wngmani abono bo borok aboni joli o ta. Tini aro kok saya borok kwrwi kha bwle, motha khainai wngthu, motha khaya borok wngthu, jotono saka. Hai phano saka o thik ase, ang mani kha saka. Chaya no chaya hinwi ma sana, hai phano khlai tongkha hinkhe. Je mung okhormani obo to ang sawi maya, jodi okhorwi tongkha hinkhe bubagra to clear khaikha. Clear khaikha. Hinkhe je omono khe tabuk tamo saya, ani khe abo se problem hai se. Tini abono twi khe tamo kok salaiya, ani problem khe abo se tabuk. Tamo saya? Tamo saya bayap song? Tamo comment khaiya norok Facebook o phaiwi? Abono twi khe Facebook o phaiwi tamo norok live o phai saphaiya? Tamo bujokya? Tamo bujokya? Karon obo Tiprasa ni against borok rok se omo khe Facebook o phai phai saphaio hai se. Tiprasa bai Tiprasa rokno nosto khlainani bagwi amhai phai saphaio borok. Tamo khe borokni planning tabuk joto jagano gu hara harse ADC election e. 28 tar moddhe khali charta paise ora. Emon je haraise jibone emon sunse na. Ekta ancholik party, jara state government, government er jara ase taderke gu hara haraise. Record to kwrwi khe omo, omo poila. Aboni bagwi ta panchayat election o garbar khainani bagwi borok, borokno ulta pulta khaina nai main khe abo se. Hinkhe abono bayap chang tei bisi kok sana thangliya. Norok abono twiwi tamo uansuk, norok comment khaidi hai se. Comment ni bisingtwi norokni uansukmani. O bwrwi rok dalal, je phai phai kok saphainai dalal bwrwi, o bwrwino norok tamo sana muchung hai se. Bini mung to ang sana se muchung liya hai se. Omo hai bwrwi rokno ang selengo hai se. Selengo. Hinkhe norok abono twiwi comment khaidi, norokni uansukmung tamo hai se. Hambai, malainai norok bai next video.